Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i chi i'r oedfa ar y trydydd Sul yn nhymor yr Adfent. Gadewch i ni droi gyda'n gilydd at dorch yr Adfent. Mae'n dymor yr Adfent a'r nos yn ein tir, goleuwn y gannwyll sy'n twynnu mor glir. Mae'n gannwyll ein gobaith, ac Iesu, Fab Duw, yn rhoi ni'r golau i'n harwain i fyw. Mae eto yn Adfent a'r gannwyll o hyd, goleuo mae hon yn nhywyllwch y byd. Mae'n gannwyll ein heddwch, ac Iesu, Fab Duw, yn dywysog tangnefedd i'n dysgu i fyw. Mae gen i'r Iesu fel twf brigyn hir, neu haul cynta'r gwanwyn rôl gaeaf mor hir. A'r gannwyll sy'n olau, mae honno o hyd yn gannwyll sy'n rhannu llawenydd i'r byd. Ymweliad y sêr ddiwyniaid. Cafodd Iesu ei eni ym Methlem yn Jwdea, yn y cyfnod pan oedd Herod yn frenin. Ar ôl hynny, daeth gwir doeth o wledydd y dwyrain i Jeriwsalem i ofyn, Ble mae'r un sydd newydd gael ei eni'n frenin yr Iddewon? Gwelson ni ei seren yn codi yn y dwyrain, ac i ni yma i dalu teyrnged iddo. Pan glywodd y brenin Herod hyn roedd wedi cynhyrfu'n lân. Felly galwodd Herod y prif offeiriaid a'r arbenigwyr yng nghyfraith Iddewig i'w gyfarfod. Gofynnodd iddyn nhw, Ble mae'r Meseia i fod i gael ei eni? Ym Methlem, Jwdea, medden nhw. Ar ôl cael gwybod hyn, dyma Herod yn galw'r gwir doeth i gyfarfod preifat. Cafodd wybod ganddyn nhw pryd yn union oedd y seren wedi ymddangos. Yna dywedodd, Ewch i Fethlem i chwilio am y plentyn. Yna gadewch i mi wybod pan fyddwch wedi dod o hyd iddo, er mwyn i mi gael mynd i dalu teyrnged iddo hefyd. Ar ôl gwrando beth oedd gan y brenin i'w ddweud, i ffwrdd â nhw. Dyma'r seren yn mynd o'i blaen, nes iddi aros uwch ben yr union fan lle roedd y plentyn. Roedden nhw wrth eu bodd. Seren. Mae'n hwyr y dydd dan yr awyr ddu, ac mae rhywrai ar ddi-hun yn chwilio'r nos am seren fach, am y golau lleiaf un. Y golau lleiaf fyth i wneud y galon fach yn llawn. Un arwydd bychan bach i ddweud fod popeth am fod yn iawn. Un arwydd fod y wawr ar ddod i wneud y byd yn well, i godi calon un fel fi ar ddiwedd taith mor bell. Mae'n hwyr y dydd dan yr awyr ddu, ac mae rhywrai ar ddi-hun yn gwybod mai'r golau lleiaf oll yw'r golau mwyaf un. Seren. I ni'n cyfeirio at sêr mewn sawl cyd-destun gwahanol. Mae sêr ym myd y ffilmiau neu ar y cae pêl-droed. Nid sêr Britain's Got Talent neu Strictly na sêr sy'n ymddangos ar y Walk of Fame yn Hollywood i ni'n sôn amdanyn nhw yn yr oedfa hon. Fe feddyliwn ni heddi am y sêr sydd uwch ein pennau, yn nhywyllwch y nos. Nid pawb sy'n gweld y sêr. Mae'n dibynnu ble yn union i chi'n byw. Os ych chi'n byw mewn tre fawr neu ddinas gyda lot o ole, mae'r gole'n cymylu'r sêr. Ond os ych chi'n byw mewn ardal lle mae yna llai o, o adeiladau, mae'r sêr yn ddigon amlwg pan fod y nos yn glir. Mae miliynau, os nad biliynau, o sêr yn y gofod, ac mae pobl wedi bod yn eu hastudio nhw ers canrifoedd. Nid rhywbeth newydd yw astudio'r sêr. Nid rhywbeth modern ydy ceisio darganfod cyfrinache'r cosmos. 760 o flynyddoedd cyn Crist, ysgrifennwyd llyfr Amos yn y Beibl. Yn y llyfr mae'n enwi Pledias ac Orion, sef clystyrau o sêr. Ac yn y flwyddyn 56, mi roedd dyn o'r enw Paul yn ysgrifennu llythyr at eglwys fach o Gristnogion yn ninas Corinth yng Ngwlad Groeg, a mae e'n dweud fel hyn wrthyn nhw, Ac mae yma hefyd gyrff nefol a chyrff daearol. Mae harddwch y gwahanol gyrff nefol yn amrywio. Mae gwahaniaeth rhwng y disgleirdeb yr haul a disgleirdeb y lleuad, ac mae'r sêr yn wahanol eto. Yn wir, mae gwahaniaeth rhwng un seren a'r llall. Ers cyn cof, mae pobl wedi bod yn defnyddio'r sêr er mwyn teithio o le i le, gan ddefnyddio seren y gogledd i'w helpu nhw. Wrth i ni addurno'n cartrefi ar gyfer y Nadolig, fe fydd y rhan fwyaf ohonon ni yn gosod coeden Nadolig. Yn draddodiadol, i ni'n rhoi angel ar ben y goeden, ond mae'n beth cyffredin i weld seren hefyd. Mae gan seren y Nadolig bum pwynt sy'n symbolau o aer, tân, dŵr, daear ac ysbryd. Mae'r seren yn ein hatgoffa bod Duw yn arglwydd ar bob peth. Duw'r creawdwr sy'n rhoi aer i ni anadlu, a chyda phob anadl mae bywyd. Fe gofiwn ac fe ddiolchwn ni am y bywyd newydd a ddath i ni yn y baban Iesu. Mae tân yn ein cynhesu ni ac yn taflu gole. Cofiwn am y baban Iesu'n cael ei gadw'n gynnes mewn preseb mewn stabal a oedd siŵr o fod yn ddigon drafftiog. A chofiwn iddo ddod hefyd yn oleuni'r byd. Dŵr. Un o angenrheidiau bywyd. Fe allwn ni fyw heb fwyd, ond ni allwn ni fyw heb ddŵr. Cofiwn Iesu ddweud mai ef yw'r dŵr go iawn, y dŵr bywiol, y ddylsen ni ddrachtio ohono. Daear. Wrth gyhoeddi'r newyddion am eni Iesu, fe ddwedodd yr angylion, Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y ddaear tangnefedd. Ac i ni'n gweddïo am heddwch y Nadolig hwn, yn enw Iesu Grist, Tywysog tangnefedd. Ac mae'r pumed pwynt ar y seren yn symbol o'r ysbryd. Mae Duw, drwy ei ysbryd, yn ein harwen ar hyd llwybr bywyd. Ie, seren Bethlem a'i phum pwynt. Ond mae rhai yn gosod seren fel hon ar eu coed Nadolig hefyd. Mae gan y seren hon fwy na phum pwynt, mae ganddi wyth pwynt. Ac yng nghanol y seren hon, fe welwch chi siâp croes. Roedd y groes yn taflu i chysgod ar lwybr Iesu o'r foment y gas ei eni. I ni'n cofio Nadolig hwn am bren y preseb, ond hefyd am bren y groes. Bethlehem a Chalfaria, dau o'r llefydd pwysica yn hanes y byd. Ond wrth gwrs, yr hanes mwya enwog ydi'r gwir doeth yn dilyn y seren arbennig wnaeth ymddangos heb rybudd yn y dwyrain adeg y Nadolig cynta. Ar noson fel heno, yng ngwlad Iwdea gynt, a'r sêr yn llond yr awyr, a'r gaeaf yn y gwynt, fe aned yno i'r forwyn Fair, ei baban bach ar wely gwair. Tri gŵr doeth ar daith im ni, welsom olau'r seren fri, gobaith newydd yn ddi-si i ni drwy'r baban Iesu. Seren ddisglair, seren wen, seren olau fri uwchben, Seren hyfryd sy'n y nen, i'n harwain ni at Iesu. Seren ddisglair, seren wen, seren olau fri uwchben, seren hyfryd sy'n y nen, i'n harwain ni at Iesu. Daethom draw o'r dwyrain pell, ceisio canfod brenin gwell, teithio, teithio wnawn ymhell i weld y baban Iesu. Seren ddisglair, seren wen, seren olau fri uwchben, Seren hyfryd sy'n y nen, i'n harwain i at Iesu. Seren ddisglair, seren wen, seren olau fri uwchben, seren hyfryd sy'n y nen, i'n harwain i at Iesu. Gweddïwn. Ein Tad, diolchwn i ti am y blaned hardd hon ac am y bydysawd gwych. Diolch am y lloer a'r sêr, ac am bobl o bob oes sy'n astudio'r gofod ac yn meddwl am dy bethau di. Mae'r Beibl yn ein dysgu ni Arglwydd mai ti osododd y sêr yn ei lle. Mae pob seren yn wahanol, pob un yn arbennig. Diolch am y seren ymddangosodd yn y dwyrain i ddweud bod Iesu wedi eni. Diolch am y gwir doeth oedd yn astudio'r sêr ac yn deall eu pwysigrwydd. Diolch am hanes rhyfeddol y geni gwyrthiol ym Methlem, Jwdea, dros 2000 a mwy o flynyddoedd yn ôl. Helpa ni gofio am Iesu bob tro yr ydyn ni'n gweld y sêr yn disgleirio yn yr awyr uwch ein penne. A'r Nadolig hwn, Arglwydd, i ni'n cyflwyno i ti ofidiau a helyntion dy blant, a phawb sydd mewn angen. Ac fe weddïwn ni dros bawb sydd yn ei gwasanaethu. Gwna ni oll o Dad yn gyfryngau dy dosturi di i eraill. Cymer ein dwylo a defnyddio hwy yn dy waith. Cymer ein calonnau a llanw nhw â chariad Crist. Cymer ein traed a thywys hwy yn dy lwybrau. Amddiffyn y rhai sy'n annwyl gyda ni, a'r rhai sydd ymhell oddi cartre. A rhoi ni oll y Nadolig hwn ddedwyddwch a llawenydd dy bresenoldeb di. Trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Ein Tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Cofiwch am ein calendr Adfent digidol bob dydd wythnos hon, a'r oedfa eto dy Sul nesa. Tan hynny, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein Harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen.